Harian Bisnis Bali maprakanti sareng LKP miwah Salon Agung nglaksanayang workshop tata rias rambut wiadin tata rias wajah, sapisanan nyobiahang indik busana adat Bali ka pura sane patut. Parikrama ngrauhang narawakia pendiri LKP Agung, Anak Agung Ayu Ketut Agung. Workshop tata rias saha tata cara makarya sanggul Bali, makamiwah busana adat ka pura puniki, kawikamkam antuk Harian Bisnis Bali kasarengin LKP Agung, sajeroning pakeling Hari Kartini warsa 2019. Ketua Panitia Ni Ketut Ardani maosang, workshop ring galih mangkin wantah maprakanti sareng LKP miwah Salon Agung, santukan Salon Agung sami puniki setata teleb ngicen tuntunan ring krama, paweketan ring tata rias rambut wiadin wajah, rumasuk makarya sanggul. Karena kami sangat merasakan manfaatnya, oleh karena itu sekarang bertepatan dengan Hari Kartini, Subunit Dharma Wanita Fakultas Hukum Universitas Udayana ingin memberikan pelatihan dengan harapan ibu-ibu yang sering melakukan kegiatan adat akan memudahkan ibu-ibu pada saat mempunyai waktu sedikit, kemudian lebih berhemat. Di samping itu, kita yang terutama sekali adalah ikut melestarikan apa yang diwacanakan oleh Bapak Gubernur. Ketua Dharma Wanita Sub Unit Fakultas Hukum Unud, Ni Putu Kusmawati maosang, malarapan antuk pelatihan tata rias, anggota Dharma Wanita kaptiang prasida wikan makarya sanggul. Napi malih pelatihan kicen langsung antuk pendiri LKP miwah Salon Agung, Anak Agung Ayu Ketut Agung. Salon Agung itu namanya sudah mendunia gitu loh, dalam rangka tata rias wajah, terutama wajah ataupun sanggul, terutama untuk kami, orang-orang Bali ya. Itu makanya kita minta Ibu Agung dari Salon Agung untuk mau memberikan ilmunya, berbagi ilmu dengan kami di ini Sivitas Akademika Fakultas Hukum Universitas Udayana. Anggota Ikatan Adiaksa Dharma Kartini, Titin Dian, ngajeng becik pamargin pelatihan saking LKP Agung. Napi malih ipun sampun ngrasayang kawigunan saking pamargin parikrama puniki. Salon Agung saya rasa bagus dan mudah dipahami oleh semua orang, hanya mungkin kita butuh latihan saja. Tapi kalau dari tutorialnya Bu Agung sangat jelas, saya rasa. Terima kasih. Workshop ring galih mangkin kadagingin antuk pidabdab modifikasi tata rias rambut, saha sapunapi mabusana adat ka pura sane becik miwah patut. Jaya Kesuma Balti.